Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Dalam riwayat wa muslimah. Fatihah bil barakah ila hadrat sayyidina Rasulullah alhamdulillah billah Allah wa alihi wa sahbihi wasallam jami'a min al-anbiya wal mursalin sallallahu alaihi wa alihi ajma'in. من الأرواح كافة عباد الله الصالحين وأولياء الله في الكون أجمعين من كل وحدة ورحمة رب العالمين. من الأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا جميع مؤلفي الكتب النافعة وصلنا إلى أرواح من قرأنا كتبهم المتذكر الحبيب محمد بن زين الحبشي وكم إلى الحبيب محمد بن عمر الشاطري وابن الحبيب محمد بن أحمد عمر الشاطري جميع سلة الشاطرية رحمه الله بن عمر الشاطري السالم الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري وأصبرائهم سبعين المتعلقين وجمعنا ثم إلى أرواح جدنا الشيخ الشيخ بن عبد الله البنجي وثم أشبك كشف الأنوار اسم البنجي ثم الشيخ حسين بن عبد الغني وصولهم وفرعهم سبعين إليهم المتعلقين أجمعين. الله يعلي درجات الجن وينفعنا بهم ويا الله يعين علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين الذي لا حول ولا قوة إلا بالله وأسرهم وسمعهم وطاشرهم ورحمة الجنة بنية أن الله يفتح علينا وعليكم تقى العارفين فقهنا في الدين علم التأويل ويهدينا إلى السبيل وعلى كل والد مسلم الصالح والجامعة الشاملة لخير الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. الحمد لله الحمد لله. Pada kesempatan ini kita masih diberikan Allah Ta'ala sehat, panjang umur, sehingga setelah sebulan penuh kita beribadah di bulan Ramadan, puasa, tarawih, qiyam. Alhamdulillah sudah lebaran, sehingga kawa pulang kita bertatap muka menyambung apa yang sudah kita baca sebelum Ramadan. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita selama bulan puasa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Minal aidin al faizin qabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita termasuk orang nang aidin, orang nang kembali, ya, kembali dari apa? Sebelum Ramadan kita sudah terlalu jauh berjalan, ya Allah, terlalu sudah banyak nang kita gawe, nang mungkin melenceng dari nang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan datangnya Ramadan, lalu sebulan sudah kita berada di bulan Ramadan, kita harap mudah-mudahan kita termasuk orang yang kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala, al-faizin, yang beruntung, al-aidin al-faizin. Amin ya rabbal alamin. Dan bagaimana pesan guru-guru kita bahwa hendaknya Ramadan itu, ya,
keluar bersama, hendaknya kita keluar bersama Ramadan, bukan dari Ramadan. Nah, hendaknya kharajna bi Ramadan, bukan kharajna min Ramadan. Beda antara keluar dengan Ramadan dengan keluar dari Ramadan. Kenapa? Munnya keluar dari Ramadan seolah-olah apa? Kita meninggalkan Ramadan. Ramadannya pergi dan kita ditinggalkan oleh Ramadan. Tapi kalau kita keluar bersama Ramadan, maka walaupun Ramadannya keluar, tapi rohaniyahnya ya itu masih bersama kita. Semangat nang ada di Ramadan, nang mana bakasnya Al-Quran kita tebukai bulan Ramadan, tebukan Al-Quran. Bakasnya kada bisa sembahyang witir, jarang sembahyang witir, pasok Ramadan sembahyang witir, ya kah? 30 harinya menyetarawih, 30 harinya sembahyang jauh witir 30 hari. Nah, hendaknya nang semacam ini ditingkatkan. Punya Ramadan 3 rakaat sembahyang witir, ya di luar Ramadan 11. Itu orang nang keluar dengan Ramadan. Namun orang nang di bulan Ramadan rajin ibadah, rajin baca Al-Quran, rajin sembahyang witir, rajin qiyamul lail, khususnya 10 malam terakhir. Munnya sudah Ramadan keluar, goodbye, selesai. Al-Quran perpisahan, ya kah? Hari ke-30 masuk berangkas pulang Al-Qurannya. Kena tahun ludi pulang Al-Qurannya kita berjumpa ulang ya. Nah, ya kah? Al-Quran setahun sekali dibuka. Nah, ini ngarannya orang keluar dari Ramadan, bukan keluar dengan Ramadan. Sembahyang witir bisa lagi mulai malam 1 Syawal, malam hari raya bisa lagi sembahyang witir. Ya kah? Nang 3 rakaat aja bisa sembahyang lagi. Berarti orang ini keluar dari Ramadan, bukan keluar dengan Ramadan. Harusnya Ramadan ini terus menerus kenangannya berada dengan kita, terus menerus, sehingga kita walaupun kada di bulan Ramadan tapi masih merasakan spiritnya Ramadan. Itu yang kita harapkan. Karena Ramadan ini seperti madrasah, sekolahan. Ya, cukup dalam 30 hari untuk membentuk karakter seseorang. Apabila seseorang betul-betul memanfaatkan Ramadan, maka inya keluar jiwanya masih terjaga sebagaimana inya di bulan Ramadan. Mudah-mudahan ya kita diberi Allah Ta'ala taufik hidayah. Amin. Kemudian tentu dianjurkan bagi kita untuk puasa selama 6 hari di bulan Syawal, karena datang dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shama Ramadan thumma atba'ahu 6 min Syawal kana ka siyamid dahr. Man shama Ramadan thumma atba'ahu 6 min Syawal kana ka siyamid dahr. Dalam riwayat faka'annama shama ad-dahra kullahu. Artinya barang siapa puasa Ramadan kemudian inya iringakan 6 hari di bulan Syawal, niscaya inya itu seperti puasa setahun penuh. Ujar komentar ya kah Syata di dalam I'anatul Talibin, sama puasanya setahun penuh puasa wajib. Ada dihitung puasa sunnah, ada puasa wajib. Amunnya dihitung sunnah itu hendak ditambahi bulan pabilakah jasidin kawaja, karena apa? Allah Ta'ala berjanji satu kebaikan 10 balasannya. Setahun itu berapa hari dalam setahun? 360 hari. Ya kalah.
Nah, amun dikalkulasikan pakai hitungan kita, puasa bulan Ramadan 30 hari, 30 kali 10 berapa? 300. Kemudian tambah puasa Syawal 6 hari, 6 kali 10 60. Maka mun orang puasa 30 hari di bulan Ramadan tambah puasa Syawal 6 hari, 36 itu sama menempati puasa setahunan dari segi balasannya. Tapi keistimewaan orang yang puasa menggandeng antara Ramadan dan Syawal itu pahalanya inya dapat pahala wajib. Itu jar siapa? Jar syafa dalam i'anatul talibin. Maka nang bagusnya tak ujar ulama, amunnya sudah hari raya langsung diiringakan puasa Syawal. Napa jar mubadaratan lil ibadah, menyegerakan bagi ibadat. Nang bagus benar. Cuma kita kan biasanya punya hari raya tuh, punya hari pertama, kedua, ketiga tuh full berkeliling menziarahi engkau diziarahi ya kala momen silaturahmi. Akan apa kan masalah hendak langsung pas tuntung Ramadan langsung puasa 6 bagus. Hendak didudiakan aku jar meunting ayyamul bid tuh sunnah kita puasa hari ke-13, 14, 15 Hijriah sunnah. Aku kena meunting itu jajar bagus juga. Atau misalnya aku meunting puasa Senin Kamis jar. Jadi Senin Kamis kan sunnah puasa diiringakan lawan 6 Syawal bisa juga. Nang penting puasa. Tapi nang afdol tadi langsung diiringakan lawan hari raya. Hari kedua Syawal langsung puasa pulang puasa. Itu nang afdolnya. Itu gawian ahli tarim tuh itu tak. Ya kan jadi bebuan ahli tarim tuh buka open house. Yalah, itu tanggal 8 Syawal. Ini tanggal 1 Syawal kan hari raya ya Allah. Tambah 6 hari puasa Syawal berapa? 7. Kena hari ke-8-nya hanya open house itu tuh. Jadi munnya sudah hari raya sehari aja, hari keduanya bahasa ambulang kayak bulan Ramadan sunyi ya kah, cari aja warung sama kemana aja cari ke bukannya. Itu adat ahli. Ada nang tadi nang mau unting ayyamul bid tadi nang 13, 14, 15 tadi itu amal ahli siwun. Ali Habsyi terlahir di mana di Siwon ya. Itu tuh mereka puasanya hari 13, 14, 15 munting itu. Karena puasa di ayyamul bid itu dianjurkan juga pulang oleh Rasulullah SAW. Kenapa dengan ayyamul bid? Karena bulan saat itu lagi tarang-tarangnya. Malam 13, malam 14, 15 itu bulan tarang. Dari ayyamul bid. Kita hendak bicara ayyamul bid panjang pulang ya saya. Ala kulli hal. Nah itu jadi itulah keistimewaan puasa 6 Syawal. Dalam riwayat yang lain juga pulang di antara manfaat atau pahala orang yang puasa 6 hari bulan Syawal setelah Ramadan, kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh. Orang itu keluar dari dosanya seperti hari dilahirkan ibunya. Muka kanakan bayi halus dilahirkan kuitan berdosalah pada berdosa. Nanang kayak itu juga orang yang puasa Ramadan kemudian inya puasa Syawal 6 hari diiringakannya, maka orang itu dalam riwayat tak iyakah kurangnya persis nang kayak orang nang dilahirkan oleh ibunya kembali, keluar dari dosanya seperti hari dilahirkan ibunya. Kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh. Tamam. Kemudian pertanyaan, bolehkah menggabung puasa
qadha dengan puasa Syawal. Kalau misalnya khususnya bebinian, ada waktu-waktu udzur, kada kawa sebulanan puasa. Nah, Mbah Bang anu jar boleh lah jar digabung sekali aja jar puasa qadaan lawan Syawal. Ya Allah, dalam madhab kita khilaf. Dalam madhab kita khilaf. Amunnya khilaf ini sebaiknya dihindari. Dalam kaidah fiqih kita jelas saja bunyinya al-khuruju minal khilafi mustahab. Keluar dari khilaf itu hukumnya sunnah. Lamun kawa dihindari. Akan tetapi Syekh Ibn Hajar alaihi rahmatullah, Syekh Ibn Hajar dikutip di Fathul Mu'in namanya anu ujar sidin boleh digabung puasa qadha dan puasa Syawal. Amun inya niatkan keduanya, baniat mengqadha Ramadan lawan baniat puasa Syawal, maka inya dapat keduanya. Lamun diniatakannya qadhaan aja kada ingat kenapa niat puasa Syawal, maka gugur tuntutan puasa Syawal, gugur, cuma kada berpahala. Alah, jadi hukum menggabungnya boleh menurut Syekh Ibn Hajar lah. Kemudian amun inya niatkan keduanya, maka dapatlah inya kedua-dua pahala itu, pahala qadhaan dan pahala puasa Syawal. Lamun seandainya inya berniat qadhaan aja kada ingat berniat apa puasa 6, nah maka inya hanya dapat pahala qadhaan, tetapi tuntutan syariat menuntut inya puasa 6 itu gugur dengan inya puasa qadhaan di bulan Ramadan. Tapi kan dua pahala tadi anunya apa puasa Syawalnya mintut. Ada pendapat nang kedua tam madahakan namun diniatinya keduanya jar batal keduanya. Ini orang berniat mengqadha lawan puasa 6 batal dua-duanya, dapat qadhaan kada, dapat 6 Syawal kada karena senek. Nah, ala kulli hal. Nah, ini yang berkaitan lawan apa? Lawan puasa 6 daripada bulan Syawal. Baik. Nah, sekarang kita lanjutkan pembahasan kita sampai di syurutu sighatil waqfi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi bi 'ulumihi fid dharain amin. Syurutu sighatil waqfi. Kita semalam sebelum bulan puasa sampai di pembahasan tentang wakaf. Apa itu wakaf? Semalam sudah dijelaskan, yaitu menahan barang tertentu ya yang dapat dipindah tangankan untuk apa? Untuk diputus tasarrufnya pada barang itu, sehingga inya kada ada bisi kekuasaan lagi untuk apa? Untuk menjual barang tadi, hendak menyewakan, hendak meminjamkan, kada ada lagi. Munnya sudah diwakafakannya, maka terputuslah kepemilikan inya dari barang itu. Ya, tentu dengan syarat-syarat tertentu. Apa aja syarat barangnya? Inya syaratnya barangnya itu tentu dimiliki kada gitu orang lain. Kemudian melihat kendaraan orang diwakafakannya, sah ngopak. Gitinya lain disewakafakan enggak? Ala kulli hal ada syarat-syaratnya. Nah, kita masuk kepada syarat sighat waqaf. Jadi syurutu sighatil waqfi khamsatun. Bermula syarat-syarat sigot atau lafaz waqaf ada 5. Jadi orang hendak berwaqaf disyaratkan mengucapkan ya
Kada mau dalam hati aja, harus diucapkan. Nah, berapa syaratnya? 5. Yang pertama, lafdzun yush'iru bil murad. Lafaz yang memberi paham dengan yang dimaksud. Amunnya orang mendengar kata-kata ini, orang paham orang ni berwakaf, nah cukup tak. Sepertinya wakaf tu je, aku wakafakan. Nah, pendiwakafakannya tanah misalnya. Habas tu, sabbal tu, ya aku tahan misalnya. Sabbal tu, aku jadikan di jalan Allah. Ila akhirih. Saddaqtu bi kadza ala kadza sadaqatan muharramah atau muabbadah. Adapun pihak yang diberikan wakaf kada disyaratkan mengkabul. Kalau pang aku terima wakafnya kada. Ini orang misalnya berwakaf, oh Muhammad, aku wakafakan lawan ikam sebidang tanah misalnya lah 10 kali dikitnya pang lah. Sehektar, nah misalnya 2 hektar lah misalnya lah. Nah si Muhammad ini wajib kayaknya menerima, aku terima wakaf ikam nang sebidang tanah nang sehektar tadi, wajib kayaknya mengkabul menerima kada. Sin wala yustaratu qabulul mauqufi alaihi, dan tidak disyaratkan menerima orang yang diwakafi atasnya. Baik nang diwakafi tadi berupa jihatan kana, jihah itu di situ artinya kelompok. Ya kah? Aku wakafakan sehektar tanah untuk orang-orang fakir, kelompok ngarannya fuqara, orang fakir, atau untuk orang-orang alim yang ada di kampung keraton misalnya, itu kelompok. Wajib kumpulkan orang alim 100 misalnya di keraton sini, ya kah? Untuk menerima kada. Baik orangnya itu pihak atau kelompok, atau muayyanan atau tertentu. Inda Ibn Hajar wa ghairihi, menurut Syekh Ibn Hajar dan selainnya. Baik. Nah ini syarat yang pertama. Syarat yang kedua, wat ta'bidu, dan permanen. Nangaran wakaf kada kawan nang setahun aja, aku bawa wakaf setahun, ada mau? Nangaran wakaf itu harus permanen, selawasan. Yalah bahasa Banjarnya selawasan, bahasa Indonesianya permanen, ta'bid. Bi alla yu'aqqad, dengan bahwa tidak diberi jangka waktu. Bunyinya aku wakafakan, iya enggak? Ini atas orang fakir selama setahun, lam yasih. Kada sah. Baik. Wa hadza bima la yudahi tahrir. Ini panjang penjelasannya. Bisa gitu. Kena aja bahasan lah. Kotak bid. Kemudian syarat yang ketiga, wat tanjiz. Tanjiz itu jadi kita langsung berlaku. Kada mau nang kayak itu nah. Aku wakafakan jar tanah ini amunnya masuk bulan Dzulhijjah, ini bulan Syawal kalau lah, munnya masuk bulan Dzulhijjah aja aku wakafakan ini aja. Berarti berlakunya bila 2 bulan lagi kada sah. Nah, jadi amunnya seandainya hendak berwakaf, wakafnya harus tanjis, langsung berlaku situ sini kita. Itu sini. Nah, kalau qala idza jaa ra'sus syahri faqad waqaftu kadza al fuqara lam yasih. Tentu apabila kada sah amunnya la yudahi tahrir. Nah pegarang yudahi tahrir sedikit je cuplikannya lah. Ini ada istilah ma yudahi tahrir, ada ma la yudahi tahrir. Ma yudahi tahrir nang menyerupai pembebasan budak, yudahi tahrir. Amunnya la yudahi tahrir yang tidak menyerupai pembebasan budak. Nang kayak apa tuh contohnya? Model kayak orang mau wakafakan masjid. Itu mirip-mirip lawan membebaskan budak. Kenapa? Karena inya kada tertentu di tangan siapa-siapa, ya kada. Masjid itu untuk siapa? Untuk seluruh orang. Kada berlaku untuk A atau kelompok tertentu, kada.
makanya menyerupai apa pembebasan budak. Amun orang bewakaf gasan masjid walaupun inya syarati, amunnya datang misalnya awal bulan aku wakafakan tanah gini masjid sah. Kenapa? Ma yudahi at-tahrir. Ala kulli hal ini pembahasan mendalam sedikit, cuma karena ada dalam kitab kita jelaskan. Nah, persyaratan nomor 3. Persyaratan keempat, wa bayanul masrif, dan menjelaskan tempat aliran wakaf. Arti tempat aliran wakaf yakni siapa nang menerima wakaf gini, nah harus jelas. Yalah, bayanul masrif. Karena itu amun orang berucap aku bawakaf, aku wakafakan mushaf, orang banyak bawakaf mushaf ya Allah Quran. Aku wakafakan mushaf ini lillah, untuk Allah Ta'ala, sahlah. Khilaf Syekh Ibn Hajar memadakan keresah. Coba lihat di bawah. Kalau qala waqaftu kadza lam yasih wa in qala lillah, inda Ibn Hajar waramli. Kenapa alasannya? Karena ada ketahuan kemana jurusannya. Aku bawa waqaf mushaf ini gasan Allah Ta'ala aja. Baik, gasan diandak di mana? Gasan simpulan, gasan penuntut ilmu, gasan pondokan, kan jelas ya Allah. Atau misalnya gasan orang yang ada di masjid, gasan masjid, ya. Jadi harus aliran wakaf itu harus jelas, tentuakan kemana alirakan wakaf tuh. Amunnya aku bawa wakaf karena Allah Ta'ala, mintu aja khilaf. Syekh Ibn Hajar beneran memadakan kedesah. Memadakan sah, ada memadakan sah, yaitu Abu Makhramah, khilafan di Abi Makhramah, bersalahan bagi Abi Makhramah al-qaili bi sihhatihi hina idzin, yang berpendapat dengan sahnya ketika itu. Abu Makhramah ini orang apa? Orang Yaman. Abu Makhramah. Karena itu salah betul orang memadakan kepada orang alim di dalam di Yaman. Inilah kabar nang beredar memadahkan dedak orang alim di Yamannya. Hidup di zaman Syekh Ibn Hajar, seorang ulama, ya kan, hanya Abu Makhram. Abu Makhram, ini orang nih alim nih, orang alim betul. Abu Makhram hidup sezaman dengan Syekh Ibn Hajar. Khilafan li Abi Makhramah al-qaili bi sihhatihi hina idzin. Amunnya orang nang berucap tadi menurut Abu Makhramah sah aku bawakaf mushaf ini misalnya karena Allah Ta'ala, kamana dijulung wakafnya tadi? Lawan Tuhan kah? Jasidin wa annahu yusrafu fi wujuhil qurab, dan bahwasanya ia dialirkan ke tempat-tempat kebaikan. Nah lah, berapa sudah? 4. Lafaznya harus mengisyaratkan, memberi paham dengan yang dimaksud. Kemudian wakaf itu harus permanen, harus langsung berlaku, kada boleh berjeda tadi 2 bulan lagi hanya wakaf. Ininya berucap kada sah. Kemudian tadi alirannya harus jelas, kemana alirakan wakaf harus jelas. Kemudian syarat yang kelima, wal ilzam, dan mengikat. Al-ilzam, mengikat. Maka kada sah misalnya bakhiar misalnya dalam wakaf, kena ilihatakan dulu dalam 3 hari nah jadi kalau seorang wakaf kada aja diucapkan sudah wakafnya kada sah. Disyaratkan wakaf tu ilzam, mengikat. Mun sudah mun sudah tak ucap wakaf kada boleh lagi undur bured, boleh lagi. Habis tak. Suratul waqfi, gambaran waqaf, ayyaqula Zaidun, bahwa berkata oleh Zaid,
waqaftu hadhihi dara 'alal fuqara. Nah, aku wakafkan rumah ini atas orang-orang fakir. Nah, jelas ya kalau atas orang fakir. Ini maksud Sidin Masrib tadi, Bayanul Masrib. Nah, waqaftu hadhihi dara 'alal fuqara. Nah, habis masalah pembahasan wakaf. Tentu di dalam wakaf pembahasan yang panjang. Cuma kita secara umum aja mengenalnya. Tentu dalam wakaf ada istilah nazir. Nazir itu kita pengawas dan orang yang mengatur, ya kah, tentang wakaf. Ala kulli hal pembahasannya di tentu di tempat-tempat yang lebih panjang. Nah, ini sebetulnya. Nah, keras. Nah, setelah ini masuk kepada bab al-hibah. Al-hibatu, hibah ini juga kita apa, pemberian lah, atau pemberian lah. Nah, al-hibatu lughatan ma'khudatun min habba bima'na marra. Nah, hibah secara bahasa diambil dari kata habba. Habba maknanya marra, apa, lewat. Karena orang memberi barang kepada orang lain, maka barang tadi lewat dari tangan inya ke tangan orang yang diberi. Itu hubungan hibah itu kan secara apa tadi syariat maknanya memberi barang kepada orang lain. Secara lughah maknanya lewat. Apa hubungannya memberi lawan lewat? Artinya orang memberi orang barang, maka barang tadi lewat dari tangannya ke tangan orang nang menyambut. Itu hibah. Wa syar'an, dan pada syara', ya, apa itu memberi? Tamliku tatawwu'in fil hayati. Memilikan suatu barang, memilikan suatu barang tatawwu'in secara cuma-cuma, tanpa imbalan. Tatawwu' jadinya bisi barang dimilikakannya secara cuma-cuma fil hayati, pada ketika hidup. Itu ngarannya hibah. Amunnya berduit itu ngarannya jual beli, kalau memberi. Amunnya memberi tapi limbah mati, itu ngarannya wasiat. Nah, beda antara hibah pemberian lawan wasiat, beda. Nah, kalau itu jadi hibah itu adalah tamliku tatawwu'in fil hayah. Ada 3 istilah yang mirip tapi tak serupa. Mirip tapi tak sama apa aja? Hibah, sedekah, hadiah. Allah mirip-mirip jeta, sama-sama memberi barang. Hibah memberi barang, sedekah memberi barang, hadiah memberi barang. Apa bedanya? Secara garis besar, sedekah ya hibah jangannya. Hadiah apa? Hibah jangannya. Cuma ulama membedakan antara 3 istilah ini. Nah, dibedakan di Minhajut Talibin disebutkan. Amun seandainya orang memberi benar aja kadada motif napa-napa, itu ngarannya hibah. Nah, kapan pemberian kita itu dingarani sedekah? Lamun kita julung lawan orang yang memerlukan. Jadi sedekah itu kita memberi orang yang perlu dan inya mengharap mendapat pahala. Dengan sebab inya memberi orang tuh inya mengharap mudahan dapat pahala, maka inya itu dingarani sedekah. Nas dalam ayat fa in mallaka muhtajan li thawabil akhirah fa sadaqah. Jadi orang nang apa? Menjulungi orang barang, tapi orang yang dijulungi ini bahajat dan inya mengharap pahala lawan Tuhan dengan itu, maka itu dingarani sedekah. Nah itu sedekah. Lamun hadiah apa?
Lamun hadiah nitu jar ulama lamun diantarinya ke rumah orang nang dijulunginya niatnya ta'zim memuliakan, maka itu dingarani hadiah. Nah, inilah 3 istilah. Yang pertama sedekah, yang pertama hibah, kedua sedekah, ketiga hadiah. Karena itu jar Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri pernah diculungi orang apa? Duit kah atau napakah diribat. Jadi jar Habib Salim napa ngini sih den? Sedekahan dari mana sih den? Hadiah bipa aja. Sini hadiah antar ke rumah sini. Hadiah antar ke rumah. Nah itu tak. Kenapa? Itu deh. Hadiah itu diantar ke rumah, ta'zim disertai ta'zim memuliakan orang tadi, maka itu dingarani hadiah. Jadi kita kalau membedakan tak apa itu sedekah, apa itu hadiah, apa itu hibah. Amunnya hibah tadi memberi benar aja, lawan orang sugih bisa aja memberi. Ya lah, perlulah ini kada, berarti kada sedekah ngarannya. Memuliakanlah kada juga. Kalau ya nak menjilat kada kenapa kalau ada keperluan apa kalau orang sugih tadi barinya kada medai jen dibari tadi cuma ya pelancar sesuatu misalnya hibah jangannya itu tak kata apa dengan sedekah dan hadiah lain. Naqal wa syar'an tamliku tatawwu'in fil haya, dan memberi ini yakah hukumnya yakah boleh bahkan inya menyebariakan seluruh hartanya. Kalau pang orang memberi harus sepertiga hartanya aja, seandainya apa lebih dari sepertiga harta kada sah kada, selama inya itu ya kah hidup sehat walafiat, biar seberatan hartanya dibariakannya sah kada masalah. Nah ini ada itu orang misalnya bisi anak binian aja ya kah, lalu bebinian gini biar 1000 bisa kan dapat asobah paling banyak bagiannya berapa 2/3 bisi rumah sautingannya munnya apa munnya meninggal sorong kemana anak nih nasibnya mikirakan gitu nih adanya. Tapi si din takutan membariakan rumah tadi, aku hendak membariakan rumah nih gasan anakku jar. Kenapa ditakutan? Makesahnya rasa membunguli Tuhan misalnya. Oke, membunguli Tuhan. Kan harta ini kan ada hak ahli waris kisahnya nih. Amunnya dibariakan rumah ini maka bisa rumah sebijian aja. Ya kasihan ahli waris nang lain. Selama orang itu masih sehat walafiat ya lah, lalu membariakan rumah tadi gasan anaknya tadi, biar ini sebutingan itu jadi harta kada ada masalah. Lah nah ini rancak ditakun akan kurang dah lah. Bolehkah membariakan harta kita tertentu misalnya kepada anak misalnya misalnya rumah tadi lah, bolehkah masalah selama orangnya masih sehat walafiat boleh apa memberikan malahnya walaupun itu seluruh hartanya ada masalah. Naam amun seandainya orangnya sudah garing ya kah, garingnya gini garing nang kada diharap lagi misalnya garing mati, lalu sidin memberiakan barang sidin. Nah di saat ini dibatasi pemberian tadi sepertiga harta, kada boleh lebih dari sepertiga harta. Amun seandainya orangnya tadi sudah garingnya garing mati yalah, tapi amunnya selama orangnya sehat walafiat maka inya bebas memberikan seluruh hartanya, ada masalah. Lebih sepertiga 2/3 harta seberataan misalnya diberiakannya ada masalah. Wa syar'an tamliku tatawwu'in fil haya. Ana arkanul hibah wallahu subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa annahu alaihi salatu wassalamu sadiqun fi jami'i ma akhbara bihi 'anillahi ta'ala. Ini masih membahas tentang asal iman, bahwa seseorang wajib mempercayainya. Napa jeneng wajib dipercayai semalam sudah disebutkan sidin beberapa, dan sekarang disambungi sidin. Kita sebagai orang yang beriman wajib percaya annahu alaihi salatu wassalam, bahwasanya Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam shadiqun, benar ya, jujur, benar pada seluruh apa yang telah ia kabarkan dari Allah Ta'ala. Napa aja yang dikabarkan Tuhan, dikabarkan Nabi, ya kah, dari Allah, kita wajib mengimani bahwasanya Rasulullah itu shadiq, benar, jujur dalam penyampaiannya. Nah, dan kebenaran kejujuran Nabi sudah teruji, ya kan? Sejak zaman sidin mulai lagi halus sampai sidin menjadi Nabi, kadada satu orang pun nang ragu dengan kejujuran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu dipercayai pada urusan dunia, maka tentu pada urusan akhirat itu lebih dipercayai. Nabi Muhammad tuh sidin dipercayai orang kafir, saking percayanya orang kafir telah ya pemusuh jalan Nabi, tapi amunnya hendak bepergian ada bisi barang kemana menitipakan pada Nabi. Sehingga kada ada lagi tempat yang paling aman kecuali apa? Di rumah Muhammad. Padahal pakalah tapi punya sudah masalah penitipan barang ya, itu apa dijulung lawan Nabi. Itu istimewanya Nabi itu. Shadiq, orang yang terpercaya, orang yang jujur. Alhamdulillah. Karena itu jar di malam sidin hijrah tah ditinggal Sidina Ali. Salah satu misi sidin meninggal Sidina Ali di Mekah tuh karena orang kafir masih banyak lagi titipan bebuhannya di rumah sidin, di rumah Nabi. Amunnya berataan habis bangkot, siapa nang menunaikan amanah nang ada di rumah sidin julung ke mana? Ka wadah orang kafir. Jadi Sidina Ali suruh sidin apa? Tinggal di mana? Tinggal di rumah sidin untuk menjulung. Seandainya ada orang kafir nang datang, kena titipannya masih ada di rumah Nabi, julung lawan apa? Itu saking amanahnya Nabi. Bermusuh lawan Nabi tapi pintangan hendak menitipakan barang atau apa nang melibatkan kepercayaan, kada ada tempat yang paling aman kecuali di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka kita wajib mengimani bahwasanya Rasulullah itu shadiq, orang nang jujur, orang yang benar pada segala nang sidin khabarkan dari Allah Ta'ala. Napa jadi dikhabarkan sidin minas sirat, daripada titian jembatan. Sirat gini jar, itu adalah titian yang terbentang di atas neraka jahanam, di atas lembah neraka jahanam. La ilaha illallah. Maka seberataan orang melewati ini yang kau minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kadada daripada kalian kecuali melewatinya. Bayangkan gitu toh, batiti di atas neraka jahannam. Yariduhul awwalun wal akhirun, dilintasi apa? Orang-orang yang terdahulu dan orang-orang yang hidup di zaman akhir. Berataan melintasi mulai orang yang paling baharim zaman Nabi Adam sampai orang yang belum lahir lagi kena nang menempati hari kiamat lagi tah.
berataan melewati apa? Sirat. Nang kayak apa titiannya gini? Aspal kah? Ada. Nah, kalau huwa araqqu minasy'arah, dan ia lebih tipis dari satu helai rambut. Lebih tipis dari sehelai rambut, araqqu minasy'arah. Wa ahaddu minas saif, dan lebih tajam dari pedang. Lebih tipis dari sehelai rambut, lebih tajam dari pedang. Nah, tarfuhul awal fi ardil qiyamah wa tsani fi ardil jannah. Sisi pertamanya itu di tanah kiamat, jadi tanah mahsyar namanya, di fi ardil qiyamah. Tepi keduanya di surga. Kita melihat jembatan, pasti ada sisi satu, ada sisi yang kedua, yang lah tepi pertama, ada tepi kedua, orang menyeberang. Nah, tepi pertamanya di tanah apa? Di tanah penyeberangan, dari tanah kiamat, jadi fi ardil qiyamah, dalam mahsyar. Tepi yang kedua, imbahnya itu di situ surga. Jadi mau hendak masuk surga, berataan melewati di atas neraka Jahannam. Maka sifat jembatannya tadi nomor lebih tipis dari sehelai rambut, lebih tajam dari pedang. La ilaha illallah. Tetapi hal orang nang lewat di atas titian gini juga pulang jero ulama beda-beda. Ada nang lewat bandarnya cuma VIP, menyubarangnya kada nang bejajak, kada terabang. Lewat juga cuma terabang, kan lewat juga karena cuma terabang, kada bejajak lalu nih. Oh, ada juga aja dalam riwayat apa? Seperti petir menyambar. Oh, seperti petir menyambar. Ada juga aja kalamhil basar, seperti apa? Sekijip mata, sekijip pandangan. Lamhil basar. Ada juga nang apa? Betunggangan. Nah ini siapa lagi nih bulan Dzulhijjah, marilah siapkan tunggangan terbaik Anda ya Allah. Nah fajar fa innaha 'alas sirati matayakum, sungguhnya binatang kurban itu di atas titian sebagai apa? Tunggangan kalian. Nah, jadi ada juga orang melintas di atas tunggangan tadi, di atas jembatan tadi, tidak menapakkan kakinya tetapi memakai tunggangan. Ada juga jara ulama yang apa? Lari. Ya kah? Nah ini kada betunggangan, cuma buka. Ada nang berjalan biasa, nang sakit gini, ada nang beting kaong. Ini nang lambat nih. Makanya perjalanan titian gini ya kak, untuk sampai ke tepi nang kedua ya kak, menanjaknya itu perjalanan 500 tahun, datarnya perjalanan 500 tahun, turunnya perjalanan 500 tahun. Jadi mun ditotalakan orang nama lewat di titian munnya jalur reguler ya kak, itu 1500 tahun. Maka orang punya sudah berjalan, apalagi nong sampai Betingkaung tadi, tah lagi toh ya kak, pasti bisa transit di mana, di neraka dulu. Soalnya malaikat nih kan pang ada apa kita ada besi untuk mencongkel orang yang berjalan-jalan tadi, jangan bisa tergugur di mana, dalam neraka. Allah salam al afiyah. Minas sirat.
Dan ini dihabarkan oleh Nabi bahwasanya titian itu memang betul-betul ada. Wajib kita mengimani. Kemudian wal mizan, dan timbangan. Rasulullah menghabarkan bahwasanya kena di hari kiamat ada ngarannya mizan, timbangan. Mempunyai dua sayap. Satu sayapnya satu sayapnya untuk meletakkan amal-amal baik, satu sayapnya untuk meletakkan amal-amal jahat, amal-amal yang buruk. Amun seandainya tabarat nang bagus, masukkan Allah Ta'ala ke dalam surga. Tapi amunnya tabarat amal nang buruk, aliyadzubillah, dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam neraka. Aliyadzubillah. Munnya 50-50 bang, pas ditimbang sama, mintu sejajar amal baik dan amal buruk. Kamanang ini bukahnya gini. Ini kena dibukahakan, kena jar ke Al-A'raf. Nah, kalau surah Al-A'raf lah, Al-A'raf tuh tengah-tengah aja kita, tengah-tengah antara surga lawan neraka. Ya kena banyak nang diandak Allah Ta'ala di Al-A'raf tuh. Di antaranya yaitu orang nang timbangan amal baik dan amal buruknya sejajar, akan Allah Ta'ala andak di Al-A'raf. Jadinya melihat orang dimasukkan Tuhan ke dalam nerakanya melihat, orang yang dimasukkan Tuhan ke dalam surganya melihat. Cuma kaputingannya kena bebuhan nang di Al-Arabnya masuk jopang ke dalam surga, tapi keuncitannya dulu disuruh Tuhan nobar dulu, nobar orang masuk surga lawan nobar orang masuk neraka. Ini di Al-Arab di anak. La ilaha illallah. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah. Orang nang barat timbangannya maka inya di dalam kehidupan nang diridhoinya. Fa huwa fi 'ishatir radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Tetapi orang nang ringan timbangannya kabarat amal buruk, fa ummuhu hawiyah, maka tempat inya di mana? Di hawiyah. Napa hawiyah itu? Ma adraka ma hiyah? Napa tadinya itu? Narun hamiyah. Allahumma ajirna minan nar. Nah, di antara amalan membarati mizan timbangan ini dipadahkan oleh Nabi. Dalam Sahih Bukhari, akhir hadis dalam Sahih Bukhari, akhir hadis apa bunyinya? Kalimatani khafifatani 'alal lisan thaqilatani fil mizan, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Ada dua kalimat nang ringan di mulut, ringan di lidah, tapi barat di timbangan. Napa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Itu tadi hendak barat timbangan. Banyakin itu tuh hadisnya ada di akhir Sahih Bukhari, hadis paling terakhir. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Rasulullah dua kalimat ringan di lidah, barat di timbangan. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Wa annahu alaihi salatu wassalamu sadiqun fi jami'i ma akhbara bihi 'anillahi ta'ala minas sirati wal mizan. Wal haudi, dan telaga. Rasulullah juga pulang menghabarkan lawan kita ya bahwasanya di hari kiamat ada telaga milik sidin. Negara ini telaga Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar. Sungguhnya kami memberikan kepada engkau akan telaga
Telaga Al-Kautsar. Di mana antaknya di akhirat. Kadada di dunia mungkin walid tuh lain tuh. Nah, walid ada juga bisi nama Al-Kautsar sumur bang tapi kada telaga tuh. Nah, haud. Maka setiap anbiya, setiap para nabi ada bisi telaga masing-masing. Dan Rasulullah itu diperlihatkan di hari akhir bahwasanya setiap anbiya menghadang para umatnya. Ada yang datang seikung aja, ada yang datang berdua, ada yang kada datang lalu-lalu. Ya kah? Sekalinya pas Rasulullah menghadang tiba-tiba ada rombongan yang besar. Banyak rombongannya. Jangan Nabi Pak ada salah lagi nih umatku ini jadi bener. Ya kah? Sekalinya lain jan. Umat coba Nabiullah Musa. Umat Nabi Musa itu ada umat pian ya Rasulullah. Umat pian tuh di belakang lagi. Sekalinya apa? Berkali-kali lipat daripada umat Nabi Musa. Wah. Banyak benar umat Nabi Muhammad yang akan datang ke mana? Ke Telaga Sidin. Oh, tetap. Maka orang sudah minum di telaga itu kada pernah merasa haus lagi bu umuran. Orang hidup di dalam surga itu kada ada bepagatan. Ya kah? Kada ada waktunya. Tetapi mun sudah minum Telaga Kautsar, ya kah? Orang itu ibaratnya biar di dalam surga itu kada minum lagi, tak kada haus lagi. Oh. Ini telaga Nabi. Inna a'tainakal kautsar. Apabila minumnya ini, minum Telaga Kautsar ini sebelum masuk surga, limbah tuntung apa lewat titian. Jadi kan tadi kan kehausan nih kalau berjuang ya kalau melewati titian tadi gampangan. Nah, mbah tuntung melewati titian tadi, maka di bawahnya tersedialah telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum masuk dalam surga ada telaga. Ujar Nabi sallallahu ujar apa sahabat bertakon Nabi, ya Rasulullah, ulun kena munnya sampai hari kiamat ke mana mencari pian? Iya kah? Munnya ulun nih hendak mencari pian di mana? Ujar Nabi, gampang nih kan hendak mencari aku. Cari aku di mana? Di telaga. Lamun ulun cari pang pian di telaga pian gereda, kemana mencari? Cari aja Nabi di mizan, tempat timbangan amal. Lamun gereda pang, cari di titian. Ada tiga aja. Mungkin di telaga, di titian, atau di tempat timbangan amal. Kenapa? Karena di tempat-tempat nang tigang ini para umat Nabi memerlukan syafaat sidin. Tuh, karena itu Rasulullah pulang balik ke sidin mengontrol. Ada kan yang perlu syafaat sidin, ada perlu syafaat sidin, tolong sidin. Kata. Ini sampai ke akhirat dah merepotkan Nabi aja umatnya. Al-minas sirat wal mizan wal haud. Wal haud man syariba minhu syarbatan la yadma'u ba'daha abada. Siapa yang meminum daripadanya sekali minum aja daripada telaga tadi, la yadma'u ba'daha abada, tidaklah ia merasa dahaga setelahnya selama-lamanya. Salawasan kada pernah lagi merasa dahaga sudah terminum telaga Nabi. Wa ghairi dzalika min umuril akhirah, dan selain itu daripada perkara-perkara akhirat. Banyak lagi perkara-perkara akhirat yang dihabarkan oleh Nabi, tetapi nang agung tiga titian timbangan lawan Pak telaga. Sampai dibaca di dalam talakin kalau biasanya wa an-nus sirata haqqo wa annal mizana haqqo wa annal jannata wan nara haqq. Annal jannah haqq wa annan nara haqq. Nah, ila akhirih. Kana wallahu subhanahu
وتعالى أعلم. على كل ما نبي الإسلام الصالحون جميعا شامل الخيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على سيدنا ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وفقنا وفقه لنا وقرابة لنا في دين وقتل وأنثى وذكر من وفقنا وفقنا وابتغي قدر نفعنا بكم وجل كل حل من وخلت كرم وضل خيرا في كل شر ربنا اغفر لنا وعلى وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.